Êre ma Çolîg ra 1500 kîlometre hê dûrî d Îspahan id, Îspahan diz Çerxî Cîhan, meydon Çerxî Cîhan id. En meydon Sultan Abbas, Sultan Safewî, Sultan Abbas viraşt. Îtya en het, en het de yo cumîyê îmam esta. Zaten îtya her tarafî tarîx. Enîz meydon Çarxî Cîhan, inkede ez mueynen. Uca zî o wever diz tam verana saray, cumîyê Şêx Lutfullah esta. Sultan Abbas bistorê xo Şêx Lutfullahî ena cumî viraşta. 1500, 1598 daya cumî virazîya. Îtya zî balkonê Sarayê Sultan Abbas. Sarayê Sultan Abbas, Sultan Safewî yuno. Ena kueşkê Alî Kapu ya. Bêr Dewlet, Alî Kapu, Bêr Dewlet. Îtya zî balkonê ya. Îtya zî balkon a. Îna ma çî kên. Ez en perra ez ramêj. En meydonî zî hawuz o îtya. Dinya meydon en pîl diyîn o. Yo Çîn id est bûn en ra pîl. Sok virazîyo, dinya de en pîl meydon en virazîyo. Enqede yo meydoneke gird. Uca dikonîyê, pê dikonî di yo çarşîyo ser giroto, kapalı çarşı tirkî vûn. Bin ucê dormeleyî o qede çarşî zî est. Gelek pîl yo meydon o ticaretxoneyê çarşî hê dorverî. Ez ena sarayê îz îna îtya balkon ra ma ramê, ke înson est, ez zaf qeyr nîya vîdeo bunc. Îtya zî awk nîna, feqet balkon id enqede hawuz viraşta, padîşah keyf xwu ra zaf demek ki hes ko. Zere de zî mînyatûr estî, akustîk yo sîstemîn esto, yanî bîye inkê hoparlor çî vecî, o wext cumîyo sarayî de akustîk yo sîstem bîyo. Enqede yo saraya endek ez ramêj bes. Bes. Ez en per bîn ra ez meydon Çarxî Cîhan binena ramê. Cira pê. Bo îtya zî şima ra êsen, eno wevera payton est. Înson nişon ci, şar turîst nişên ci, dor ver meydonî gêrên. Ver nîmrêc o, hema înson îtya qalabalix çin o, germ o. Feqet hêt şonî îtya enzerê bên pir înson, yanî îtya rişenî, program virazên şon bî. Îna yo meydan pîl. Îtya ra, Îsfahan ra ma pîyorê hawalur silom kên. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.